Национ телеуынынады эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Райдайӕм уӕдӕ. 2024 азмӕ национ проект «Жилье и городская среда»-мӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивдзысты 1100 адӕймагӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады пресс-службӕйы. Национ проект «Жилье и городская среда»-мӕ гӕсгӕ 2010-ӕй 2024 азмӕ ног цӕрӕнбынӕттӕ фӕзындзӕн 2012-ӕй 2017 азмӕ кӕлӕддзагыл цы 35 хӕдзары банымадтой, уыдоны цӕрджытӕн. Райхалинаг бирӕфатерон хӕдзӕртты фӕзуат уыдзӕн чысыл хъуагӕй 2000 квадратон метры. Программӕмӕ бахастой республикӕйы цыппар муниципалон сконды. Дзӕуджыхъӕу, Дыгуры район, Мӕздӕг ӕмӕ Рахизфарсы район. 2010-ӕй 2024 азмӕ уыцы мадзӕлттӕн рахай кӕндзысты 723 милуан 400 мин сомы. Ног хӕдзӕрттӕ райсдзысты 410 бинонтӕ. Газпром межрегион газы кусджытӕ раиртӕстой, цъӕхартаг хивӕндӕй чи бауагъта, ахӕм 781 хӕдзары хицауы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй январӕй августмӕ закъоны сӕрты дыккаг хатт чи ахызт, уыдоны нымӕцыл бафтыд. Закъонхалджытӕн Газпром межрегион газы кусджытӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ хӕсыл бафтыдтой 27 милуаны 190 мин сомы. Сарӕзтой акттӕ. Ныр сӕ фидын бахъӕудзӕн, уыимӕ ма ивар дӕр. 2018 азӕй йӕ бӕрц 4000 сомӕй фӕфылдӕр 15 мин сомы онг. Фӕлӕ уый дӕр афтӕ ахсджиаг нӕу. Стыр ивартӕ ницы сты, сӕйрагдӕр ӕдасдзинад у. Сыгъдхъӕстӕ газӕй хъыгдард баййафынц дӕсгай адӕймӕгтӕ. Зынгсирвӕзтытӕ дӕр дзы ӕрцӕуы, хъыгагӕн. Вӕййы афтӕ ӕмӕ уӕззау фӕстиуджытӕм дӕр расайынц. Ӕвирхъау цаутӕн та сӕ аххосаг иу у – газы кусӕнгарз ӕмӕ куыд ифтонг у, уымӕ куыдфӕндыйы цӕстӕнгас. Специалисттӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ӕппӕты хуыздӕр фидынц пенсиисджытӕ. Кӕд се фтиӕгтӕ афтӕ бирӕ не сты, уӕддӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ фӕлхасгӕнджытӕн фадат ис сӕ хӕстӕ хайгай бафидын дӕр. Мадӕлты капиталӕй бафидӕн ис бинонты кӕцыфӕнды сывӕллоны ахуырӕн. Уыимӕ дзы чи спайда кӕна, ууыл 25 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа ӕмӕ ахуыр кӕна Уӕрӕсейы. Мадӕлты капиталӕй бафидӕн ис ӕмдзӕрӕны аргъ, кӕд студент ӕндӕр горӕты цӕры, уӕд. Ӕдӕппӕтӕй паддзахадон ӕхцайы фӕрӕзтӕй Цӕгат Ирыстоны ахуырӕн бафыстой 1388 бинонтӕ. Уый руаджы ахуырадон уагдӕтты хыгъдтӕ фӕхъӕздыгдӕр сты 104 милуан 700 мин сомы. Ахуырӕн мадӕлты капиталӕй бафидӕн ис рагагъоммӕ пенсион фондмӕ курдиат бадӕтгӕйӕ. Ацы фадатӕй спайдагӕнӕн ис Уӕрӕсейы цӕрӕг ӕмӕ гражданин чи у, уыдонӕн ӕмӕ 2008 азӕй фӕстӕмӕ дыккаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд, уыцы бинонтӕн. Цӕгат Ирыстоны пенсион фондмӕ ӕрвылмӕйон фиддонтӕ райсынӕн курдиӕттӕ бафыстой 302 адӕймаджы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй уый у 23 милуаны ӕмӕ 200 мин сомы бӕрц. Адӕм удӕнцойӕн пенсион фонды сайты ис ӕрвылмӕйон фиддонты бӕрц цас у, уый базонын. Цӕгат Ирыстоны 2010 азы уыцы бӕрӕггӕнӕн у 9 мин ӕмӕ 530 сомы. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ мадӕлты капиталы бӕрц ацы аз у 453 мины ӕмӕ 26 сомы. Мадӕлты капиталы тыххӕй ма иу хъусынгӕнинаг. 2002 азы йӕ фӕнд кӕнынц ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты фӕфылдӕр кӕнын. Паддзахадӕн уый куы бантыса, уӕд фиддонты бӕрц уыдзӕн 466 мины ӕмӕ 617 сомы. Индексацигонд ӕрцӕудзӕн канд сертификат нӕ, фӕлӕ ма ӕххӕстӕй хардзгонд чи не рцыд, уыцы сертификаттӕ дӕр. Уый тыххӕй вице-премьер Татьяна Голикова фехъусын кодта социалон фӕллойадон ахастдзинӕдты фӕдыл арӕзт къамисы ӕмбырды. Фыццаг сывӕллонӕн фиддонтӕ фидыны ӕмгъуыд афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй ӕртӕ азмӕ кӕй ӕргъӕвтой, уымӕ гӕсгӕ 2002 ӕй 2022 азмӕ федералон бюджеты уӕлӕмхасӕн ӕвӕрд ӕрцыд 74 миллиард ӕмӕ 900 милуан сомы. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыцы ныййарджытӕн ӕрвылмӕйы фиддоны рӕстӕмбис бӕрц ныртӕккӕ у нӕ бӕстӕйы 12 мин сомы. Уӕрӕсейы хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ иннӕ аз октябры мӕй ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ аст дӕсӕм хай проценты индексацигонд ӕрцӕудзӕн бюджетниктӕ кӕй хонынц, уыдонӕн сӕ мызд. Чысыл раздӕр та бӕлвырдӕй Фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ ӕппынкъаддӕр мызды бӕрц ӕмӕ фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц хъуамӕ ӕмхуызон бауой 12 130 сомы. Уыцы мадзӕлттӕн 2019 азы рахай кӕндзысты дыууын миллиард ӕмӕ 900 милуан сомы. Фӕдзӕхстадон пенситыл бафтдзӕн ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты, социалон пенситыл та 7%. Ацы аз инфляци 4%-ӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа, фӕнысан ма кодта Татьяна Голикова. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Гогаты Маратӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны Банк развития региона, зӕгъгӕ, сфӕнд кодтой ауӕй кӕнын. Ныртӕккӕ йӕ аргъ у 206 милуан сомы бӕрц. Ӕдӕппӕтӕй уӕй кӕнынмӕ равӕрдтой дыууын ӕхсӕз лоты. Се ппӕтӕй зынаргъдӕр уыдонӕй у 2,5 мин квадратон метры чи у, ахӕм дыууӕ бӕстыхайы. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис 3000 квадратон метрмӕ ӕввахс зӕххы хай дӕр. Уымӕн та йӕ аргъ у 90 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы аукционы фӕрцы фӕнд кӕнынц ӕндӕр бӕстыхӕйттӕ дӕр ауӕй кӕнын. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, Банк развития региона-йы лицензи фӕстӕмӕ ист ӕрцыд 2013 азы. Йӕ сӕйраг аххосаг адӕмӕн фиддонтӕ ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ лӕвӕрд кӕй нӕ цыдысты, уый. 2017 азы Дзӕуджыхъӕуы Ленины тӕрхондон рахаста уынаффӕ раздӕры банчы разамонӕг Дойаты Сергейӕн Ӕртӕ азы ӕрдӕгӕй ахӕстоны сбадын кодтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕдӕппӕтӕй Дойаты Сергейы къухты бафтыд иу миллиард сомы бӕрц ӕхца. Оперативон-профилактикон операци МАГ 2010-ы фӕрцы Алагиры полицӕйы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой закъонхӕлд. Раздӕр ма ахст чи уыд, уыцы нӕлгоймаджы хӕдзарадон бынаты ссардтой цыппар килограммы бӕрц гӕн. Ныры онг арӕзт ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Уымӕй уӕлдай профилактикон операцийы фӕлгӕты Ӕрыдон ӕмӕ Лагиры фӕндаджы Рамоновӕй хъӕуы баурӕдтой хӕдтулгӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы ссардтой 900 граммы бӕрц гӕн. Закъонхӕлды фӕдыл сарӕзтой уголовон хъуыддаг. Уналы зианхӕссӕг хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн бынаты цы куыстытӕ цӕуынц, уыдон ацы азы кӕронмӕ фӕуыдзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ уыцы бынаты ныссадздзысты бӕлӕстӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм Уналы ӕмӕ Фыййагдоны зианхӕссӕг хауӕццӕгты сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕн рахай кодтой 458 милуан сомы. Ӕстӕсӕм сентябрмӕ Цӕгат Ирыстоны тынг тӕссаг уыдзӕн ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады республикон хайадӕй. Цы тӕфрӕстӕг скодта, уый ма ууыл ноджыдӕр ахады. Уымӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъус ӕмӕ бӕрнон. Нӕй хъӕдрӕбынты ӕмӕ хъӕдты судзгӕ хсидӕвтӕ уадзӕн, тамакойы дымӕггӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг истытӕ калын. Ӕвӕджиау бӕрнон цӕстӕй кӕсын хъӕуы артдзӕст саразгӕйӕ. Хъуамӕ бӕлӕстӕм хӕстӕг кӕнӕ та хус быдырты цур конд ма уа. Куы нал хъӕуа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы ахуыссын кӕнын. Нӕй ӕвӕгӕсӕгӕй уадзӕн чысыл истӕмӕй дӕр зынг кӕуыл схӕцдзӕн, ахӕм бырӕттӕ. Искӕцы ран бӕрнон кусджытӕ зынгсирвӕзтӕй тӕссаг уавӕр куы расидой, уӕд уырдӕм уӕвгӕ дӕр нӕй цӕуӕн. Иугӕр цавӕрдӕр ӕууӕлтӕм гӕсгӕ, зӕгъгӕ, бамбӕрстат уый ӕмӕ кӕмдӕр зынг схӕцыд, уӕд ӕвӕстиатӕй хъусын кӕнын хъӕуы ирвӕзынгӕнӕн службӕмӕ. Ахӕм ӕууӕлтыл та алкӕй цӕст дӕр ӕрхӕцы фӕздӕджы ӕнӕсцух тӕф, мигъы хуызӕн фӕздӕг, цӕрӕгойты тыхст. Ӕхсӕвыгон та исчердыгӕй бӕрӕг фӕдары зынджы рухс. Ӕрыдоны скъолайы ахуырдзаутӕ хуыздӕрты хсӕн бацахстой фыццаг бынат сывӕллӕтты центр «Орленок-ы» цы ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ цыдысты скъоладзауты хсӕн, уым. Финалы архайдтой 84 регионы, 1500 скъоладзауы. Конкурсы архайдтой 2006-ӕм, 2007 азы гуырд сывӕллӕттӕ. Алы командӕйы дӕр дыууын дыууӕ адӕймаджы, дӕс лӕппуйы ӕмӕ дӕс чызджы. Уыимӕ ма семӕ дыууӕ разамонӕджы дӕр. Спортивон ерыстӕ уыдысты цалдӕр хуызы: баскетбол, стъолыл хъазгӕ теннис, рог атлетикӕ ӕмӕ ма ӕхсӕз уӕлӕмхасӕн спорты хуызы. Уыдон сты лапта, гандбол, тег-регби ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон хъӕзтытӕ скъоладзауты хсӕн арӕзт цӕуынц ӕрвылаз Уӕрӕсейы хицауады хъӕппӕрисӕй. Сӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад фӕфидар кӕнын, цӕмӕй сабитӕ физкультурӕ ӕмӕ спортмӕ ӕмхиц уой. Ерыстӕ аразджытӕ сты Уӕрӕсейы рухстауӕны ӕмӕ спорты министрадтӕ, стӕй ма уымӕй уӕлдай федералон центрты физкультурӕйы методикон цӕттӕгӕнӕн центр ӕмӕ Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд. Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн къамис райдыдта басгӕрст Мӕздӕджы рынчындоны дохтыры ныхмӕ. Йӕ куыст нозтджынӕй кӕй кодта, уый тыххӕй. Раздӕры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ дохтырмӕ бахатыдысты астаздзыд чызджы ныййарджытӕ. Сывӕллонӕн йӕ уӕнгсастыл сӕвӕрдтой гипс. Уыцы гипс та дохтыры хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы хосӕй сӕрдын. Ныййарджытӕй уый тыххӕй иу систа видеоӕрмӕг. Мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут. Зыны дзы, дохтыр кусгӕ-кусын йӕхи ӕмбӕлгӕ уагыл куыд нӕ дары, уый. Ацы хъуыддаг дзырддаг сси социалон хызӕгты дӕр. Мӕздӕджы районы сӕргълӕууӕг Гугиты Геннадий куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзӕбӕхгӕнӕн доны кусӕгӕн йӕ митӕ рафауинаг сты. Алайаг хъуыддаджы фӕстӕ дохтыры суӕгъд кодтой йӕ бынатӕй. Хъуыддагмӕ бӕстонӕй ныр ӕркӕсдзӕн слестгӕнӕн комитет. Уый тыххӕй фехъусын кодта управленийы разамонӕджы ӕххуысгӕнӕг Гусаты Эдуард. Цы загъта, уымӕ байхъусӕм. 43-летний врач-травматолог, находясь предположительно в состоянии алкогольного опьянения, при осмотре восьмилетнего ребенка, пришедшего с родителями на консультацию, у которого был перелом лодыжки ноги и наложен гипс, не ознакомившись с медицинской документацией, сделал назначение смазывать гипс мазью. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Северная Осетия-Алания незамедлительно организована доследственная проверка. В настоящее время следователями изымаются медицинская документация, а также проводятся необходимые проверочные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Дагестаны футболон къорды хсӕн цы быцӕу бацайдагъ, уый фӕстиуджытыл ныр архайы пъӕлицӕ. Барадхалджытӕй ӕрцахстой фондзы. Иуы бахъуыд медицинон ӕххуыс ӕмӕ йӕ рынчындонмӕ ӕвӕстиатӕй фӕхӕццӕ кодтой. Футболон командӕты архайджыты хсӕн хыл рауад хъазты рӕстӕг. Хъазыдысты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон къорд «Юность» ӕмӕ Махачкалайы къорд «Уор Дагестан». Ӕвиппайды футболон фембӕлдӕй рауад быцӕу. Къорды архайджытӕ 40 адӕймагӕй фылдӕр кӕрӕдзимӕ фӕныхмӕ сты. Полицейӕгтӕ, республикӕйы мидхъуыддӕгты кусджытӕ ӕмӕ къорды тренертӕ сӕ баргъӕвтой. Дагестаны клиникон рынчындонӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй барадхалджытӕй иуы бахъуыд сӕрмагонд ӕххуыс. Ныртӕккӕ ис дзӕбӕхгӕнӕндоны. Йе нӕниздзинадӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ ӕппынӕдзух се ргом здахынц, арӕх аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Сӕ иу абон ацыд Мӕздӕджы районы. Мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ ӕмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ сарӕзтой сывӕллӕттӕн ӕдасдзинады уроктӕ. Радзырдтой сын сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы спайда кодта мидхъуыддӕгты министрады сайтӕй ист кадртӕй. Ног ахуыры аз йӕ бӕрны бацыд. Сӕрдыгон ӕнӕмӕт рӕстӕг фӕстейӕ аззад. Мӕздӕджы сабырдзинады уынджы цӕрджытӕ сӕрдыгон каникулты архайдтой Мидхъуыддӕгты министрады хайады ӕхсӕнадон советы акцийы «Каникулы с общественным советом», зӕгъгӕ. Ӕхсӕнадон архайджытӕ Мӕздӕджы ӕрыгон цӕрджытӕн сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Хӕдзары кӕрты сывӕллӕттӕ ӕрвитынц бирӕ рӕстӕг. Мах, ӕхсӕнадон архайджыты, бафӕндыд, цӕмӕй сабитӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ арвитой. Ахӕм хуызы ӕхсӕнадон советы тыххӕй адӕм фылдӕр зондзысты. Хъусгӕ нӕ, фӕлӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй аразӕм ахӕм цымыдисаг фембӕлдтытӕ. Конкурсон программӕйы размӕ сывӕллӕттӕн сарӕзтой ӕдасдзинады урок. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдӕн радзырдтой пъӕлицӕйы дӕлхайадты чи цавӕр куыст кӕны, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ райдыдтой конкурсы хӕслӕвӕрдтӕ. Викторинӕтӕ ӕмӕ тренингтӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодта ӕхсӕнадон советы уӕнг Хӕтӕгты Лидия. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты рагацау ахуыр кӕнын хъӕуы къорды архайыныл, цӕмӕй бирӕ адӕмы раз сӕ хъуыды зӕгъынмӕ сӕ ныфс хӕссой. Фембӕлдтӕ саразӕн ис алыхуызон ӕууӕлтыл. Хистӕр кары сывӕллӕттимӕ саразӕн ис тренинг «Парламентские дебаты», зӕгъгӕ. Афтӕмӕй хъазты хуызы ӕрныхас кӕнын, наркотиктӕ цавӕр зиан хӕссынц, уый тыххӕй. Уыимӕ ма коррупцийы тыххӕй дӕр. Фӕлӕ уый ӕндӕр ӕмвӕзад у. Абон мах бакуыстам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ иннӕты хсӕн сӕхи раст дарын зоной. Фембӕлды кӕронбӕттӕн ӕхсӕнадон уӕнгтӕ архайджытӕн байуӕрстой сӕлдӕгтӕ. Пъӕлицӕйы дӕлхайадты ӕхсӕнадон советы уӕнгтимӕ дарддӕр дӕр иумӕйаг мадзӕлтты араздзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Туаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын национ телеуынынады эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕм. Дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг танкистты хорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал архайдтой хӕсты ӕмӕ фӕллойы ветерантӕ, ӕфсады службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ветеранты советы уӕнгтӕ. Ацы мадзалмӕ иузӕрдионӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой советы ӕмӕ хӕрзаудӕн фонды уӕнгтӕ «Рука помощи», зӕгъгӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма сӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ветеранты советы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы аз дӕр ахуырдзаутимӕ егъау куыст цӕуы, цӕмӕй уыдон зоной, кӕй руаджы фӕуӕлахиз стӕм, уый. Ӕмбалади куст мах совет ветеранови хуарзӕвӕрдӕй ес нӕмӕ пълӕнттӕ, ес нӕмӕ, значит, пропагандисттӕ, нӕ пропагандисттӕ нцӕ 16, сӕ фулдӕр участник тугъди медӕгӕ сӕхе ка бавдиста хуарзӕй, уӕхӕн адӕм. Ма алкедӕр ӕхе фӕййидта тугъди рӕстӕги куд адтӕй, чи адтӕй, уой радзоруй ма фӕсевӕд гъуди кӕнунцӕ еци гъуддагбӕл. 2008 азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕры ӕппӕтӕй 168 хӕсты ветераны. Абон ӕмбырдмӕ дзы сӕмбӕлдысты 12 ветераны. Уыдоны хсӕн ӕртӕйӕ хотыхджын тыхты танкисттӕ. Сӕ иу Василий Володин. Уый райгуырд 1939 азы Стъараполы областы. Каст фӕци ӕфсӕддон училище, стӕй уӕлдӕр офицеры курсытӕ. Чысыл фӕстӕдӕр та 1958 азы йӕ арвыстой ӕфсадмӕ. Уыд Туркестаны ӕмӕ Германы, уыд танчы взводы командир. Стӕй та уӕд уӕдӕй раивтой Дзӕуджыхъӕумӕ. Василий Володин абон разыйӕ баззад ацы фембӕлдӕй. Ӕхсызгон ын у, ветерантӕм ӕмбӕлгӕ цӕстдард кӕй цӕуы, уый. Мероприятие у нас ежегодно. Ацы мадзал саразӕм ӕрвылаз. Снысан кӕнӕм сӕрмагонд пълан. Мадзалмӕ ӕрбацӕуынц бирӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ныртӕккӕ йӕ уӕхӕдӕг уынут ӕрыгӕттӕ цавӕр цӕстӕнгас дарынц не мбырдтытӕм, уый. Уыимӕ ма сын стыр ӕххуыс сты нӕ лекцитӕ дӕр. Ахуырдзаутӕ лӕмбынӕг хъусынц дӕсны ахуыргӕнджытӕм, ног зонындзинӕдтӕ исынц. Хуыцауы номыл Ирыстоны бирӕ кувӕндӕттӕ ис. Адӕм фӕкувынц Стыр Хуыцаумӕ, йӕ хорзӕх дзы агурынц. Ӕртӕ азы куывддон аразын райдыдтой Беслӕны дӕр ӕртӕ азы размӕ. Уый хъӕппӕрисджын адӕмы фӕрцы. Ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Не сфӕлдыстадон къорд сӕ федта йӕхӕдӕг, нӕ уацхӕсджытӕн ныхасы бар. Беройты Мурат ацы кувӕндоны зоны алы дур дӕр, бирӕ дзы фӕкуыста ӕвӕллайгӕйӕ. Йӕ самайыны фӕнд ӕм куыд фӕзынд, уый дӕр цымыдисаг у. Ӕртӕ азы размӕ йӕ фыны федта ацы рухс бынат. Уый нӕ, фӕлӕ ма дзы федта кувӕндон йӕхӕдӕг дӕр арӕзтӕй. Ныр ӕппӕт куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ахӕм кадджын боны тыххӕй бирӕ бафыдӕбон кодтой. Ацы зӕхх куы равзӕрди зӕхх, уӕд ацы бынат Хуыцау снысан кодта кувӕндонӕн. Ӕмӕ гъер рӕстӕг ӕрцыди ӕмӕ дзы сывзӕрди кувӕндон. Хуыцӕутты Хуыцауы номыл сфӕлдисӕг, иронау сфӕлдисӕг. Ис кувӕндӕттӕ Хуыцауы дзуар. Хуыцауы дзуар кувӕндӕттӕ много есть. Это в переводе Хуыцауы дзуар, это Божий крест. Ай та у Хуыцӕутты Хуыцауы номыл, сфӕлдисӕджы номыл. Дӕу дӕр чи сфӕлдыста, уый дӕр, мӕн дӕр, алкӕй дӕр. Стӕй зӕдты дӕр, дуагты дӕр. Ой номыл у ацы кувӕндон. Ацы бынаты ма фӕнд кӕнынц самайын Хуыцӕутты Хуыцауы бӕрзонддзинады номыл мӕсыг. Йӕ бӕрзӕнд уыдзӕн 26 метры, арӕзт уыдзӕн уӕладзыггай. Мӕсыгӕн уӕле сӕвӕрдзысты фынг, уым адӕмӕн уыдзӕн фадат Стыр Хуыцаумӕ кувын. Уыдзӕн дзы рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ куы фӕуой, уӕд фехъусын кӕндзысты адӕмӕн, цы мӕй ӕмӕ цы бон сараздзысты куывд ног арӕзт бынаты. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд махмӕ чи фӕкасти, мӕнӕ ацы хабӕрттӕ иууылдӕр сӕ бинонтӕ, сӕ кӕстӕртӕ ӕнӕниз куыд уой, нӕ фыдбылыз нӕ маст куыд у, Хуыцауӕй зӕгъӕд. Уыцы мӕсыг та уыдзӕни нӕ фыдӕлты мӕсыг. А дыууӕ боны хъуамӕ райдайӕм уый фундамент кӕнын. Ӕмӕ уыдзӕни йӕ бӕрзӕнд 26 метры. Йой Мурат йӕхи къухӕй аразынмӕ хъавы ӕмӕ йӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтыд, ӕнӕниздзинадӕн Хуыцау радта. Ӕмӕ уӕд куы сцӕттӕ уа, уӕд мӕнӕ кувӕндонӕн дӕр йӕ тых йӕхимӕ уыдзӕни. Нырма йӕм уыйас тых нӕй. Фӕлӕ ардӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст Беслӕны кувӕндон нӕ уа, ӕнӕхъӕн республикӕйы кувӕндон у. Алыккаты Хасаны ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахӕм кувӕндон иу районы дӕр нӕй. Кувӕндонмӕ цӕуӕн уыдзӕн цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ. Ныридӕгӕн уал ӕрӕмбырд кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕй чи баххуыс кодта ӕмӕ ӕрмгуыстӕй чи фӕкаст, уыдоны, цӕмӕй сын зӕгъой бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ сын арфӕтӕ ракӕной. Пелиты Сабинӕ, Гаглойты Габриела, Хъӕбӕлоты Дианӕ. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕрыгон амалхъом адӕмӕй кӕмӕн баххуыс кӕндзысты, уыдоны нӕмттӕ сбӕрӕг кодтой. Гранттӕ райсын аккаг чи у, уыдоны паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ равзӕрста сӕрмагонд къамис. Ӕдӕппӕтӕй конкурсы архайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 41 адӕймаджы. Уыдонӕй равзӕрстой дыууын. Алы уӕлахиздзауӕн дӕр рахай кӕндзысты 150 000 сомы. Программӕ хӕстгонд цӕуы алыгъуызон къабӕзты – социалон, хъӕууонхӕдзарадон ӕмӕ ӕндӕрты. Конкурсанттӕй чи стурвосы куыст кӕны, чи мебель аразы, чи та мраморы куыст кӕны. Программӕ хӕстгонд цӕуы ӕртыккаг аз республикон бюджеты хардзӕй. Ацы аз ӕрыгон амалхъом адӕмӕн баххуыс кӕныны программӕйыл хардзгонд ӕрцӕудзӕн 3 милуан сомы. Иннӕ аз уыцы нымӕц уыдзӕн фылдӕр. Уӕвгӕ, ӕххуыс чи райсдзӕн, уыдоны нымӕц дӕр. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты фӕзындзӕн бархионтӕ ӕмӕ культурӕйы къабаз ӕххуысы, уыимӕ ӕдасдзинад ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕстиуджытимӕ тох кӕныны фӕстауӕрцгӕнӕн центр. Цӕгат Кавказы федералон зылды центр уыдзӕн иунӕг. Ахуыр дзы кӕндзысты тагъд ӕххуысы сӕйраг сусӕгдзинӕдтыл. Центр дзуапп дӕтдзӕн нырыккон технологон домӕнтӕн. Уӕдӕ стыр ахъаз уыдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ аиуварс кӕныны къабазы кусджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм бархионты цӕттӕ кӕндзыстӕм. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Хъараты Роман бирӕ азты у бархион. Зӕрдиагӕй йӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕ рӕза. Нӕ горӕты фӕсивӕды хъуыддӕгты министрады кусджыты хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ архайы ног проектыл. Романы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проект хорзырдӕм фӕзындзӕн тагъд ӕххуысы къабазы кусджытыл. Ацы центр фӕзындзӕн хӕххон металлургон институты. Мӕнӕ ацы бынаты уыдзӕн сӕрмагонд бахизӕн, цӕмӕй ацы ресурсон центрмӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон бахизӕн уа. Уыдзӕн дзы ахуырадон кълӕстӕ, стӕй хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Центры сӕйраг нысан – адӕмӕн тагъд ӕххуысы зонындзинӕдтӕ бацамонын. Цӕгат Кавказы федералон зылды ацы ресурсон центр уыдзӕн фыццаг. Дзуапп дӕтдзӕн нырыккон технологон домӕнтӕн. Рахицӕн ын кӕндзысты стыр бӕстыхай. Уыдзӕн дзы цалдӕр хайады, ахуыр дзы кӕндзысты тагъд ӕххуысы сӕйраг домӕнтыл. Уымӕй уӕлдай ацы центр стыр ахъаз уыдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ аиуварс кӕныны къабазы кусджытӕн дӕр. Зӕгъӕн ис, ацы центр иумӕйаг куыст кӕндзӕн тагъд ӕххуысы къабазимӕ. Ахӕм центр фыццаг у Цӕгат Кавказы федералон зылды, ӕнӕмӕнгӕй республикӕйӕн стыр ӕххуыс у. Ахӕм центртӕ Уӕрӕсейы ӕдӕппӕтӕй сты дӕс. Нӕ республикӕйы фӕзынд Хъараты Романы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ ма йемӕ иузӕрдион чи у, уыцы адӕмы фӕрцы. Ныртӕккӕ Хъараты Роман йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны, ирвӕзынгӕнӕг суӕвын ӕй кӕй фӕнды, уыцы студентты ахуыр кӕнгӕйӕ. Нӕлгоймаг йӕ зӕрдӕ дары, ацы центр Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕрджытӕн пайда кӕй уыдзӕн, ууыл. Тагъд феххуыс кӕныны ӕгъдӕуттӕ хъуамӕ зона алчидӕр, ӕмӕ уыимӕ ахуыр кӕндзыстӕм скъоладзауты дӕр, уӕдӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр фадат ис сӕ дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Ацы центры кусджытӕ ӕрмӕст скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттимӕ нӕ кусдзысты, фӕлӕ ма кӕй фӕнда, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр дӕтдзысты хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕрыгӕттимӕ сӕрмагонд куыст цӕудзӕн, цӕмӕй тагъд ӕххуысы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ домӕнтӕ хуыздӕр зоной, стӕй бахъуаджы сахат ӕххуысхъом уой. Иумӕйагӕй ацы проектыл ныры онг архайынц нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл министрады уӕнгтӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады разамынд ӕмӕ граждайнаг хъахъхъӕнынады къабазы минӕвӕрттӕ. Проекты сӕрмагонд гӕххӕттытӕ та бацӕттӕ кодтой ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсейон корпусы архайджытӕ. Рамбылдтам 11 милуаны ӕмӕ 200 000 сом. Ӕмӕ 1% цӕуы республикӕйы бюджетӕй, иннӕтӕ иууылдӕр цӕуынц федеральный бюджетӕй. Стӕй ма мӕ бон зӕгъын у, мӕ Северо-Кавказский федеральный округ осы ресурсный центр Ирыстоны уыдзӕни иу, ӕмӕ нӕ сыхӕгтӕ дӕр уже загътой, бар дам нын кӕд дӕттут, уӕд мах дӕр цӕудзыстӕм уырдӕм ӕмӕ дзы кусдзыстӕм. Бал радтой сӕ тыххӕй бацӕттӕ кӕнӕм нӕ ресурсный центр. Фӕндзай сӕдӕ фӕндзай квадратный метр нын радтой. Мах ӕй бацалцӕг кӕндзыстӕм, уыцы ресурсный центр. Ӕвӕццӕгӕн, уый уыдзӕни уже Джеоргуыбаймӕйы, уӕд ын скӕндзыстӕм открытие. Бирӕ адӕм ӕрбахондзыстӕм, афтид Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ ма нӕ сыхӕгты дӕр фӕхондзыстӕм, авд регионы дӕр. Мӕскуы дӕр нӕм хъавынц ӕрбацӕуынмӕ, уыдонмӕ дӕр фӕдзурдзыстӕм. Проекты райрӕзтыл бӕстонӕй кусын райдайдзысты ацы къуыри, фӕлӕ ахуырдзаутимӕ куыст райдайдзӕн цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ. Алчидӕр дзы райсдзӕн ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ, фыццаг ӕххуысы сӕйраг домӕнтӕй суанг ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ куыд аиуварс кӕнын хъӕуы, уый. Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейаг ӕвзонг фигуристтӕ Шанайты Елизаветӕ ӕмӕ Дэвид Нарижный сӕ арӕхстдзинад равдыстой ерысты Челябинскы. Тӕрхонгӕнджытӕ сын радтой 67 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай баллы. Уымӕ гӕсгӕ рамбылдтой сызгъӕрин майдантӕ. Фигуристтӕ дзы сӕ дӕсныйад ӕвдыстой къӕйттӕй, стӕй ихыл кафынӕй. Ахӕм стыр ерыстӕ сын фыццаг не сты. Раздӕр Ростелекомы кубок сӕхи бакодтой, Уый размӕ та фесгуыхтысты Братиславайы, стӕй та Ереваны. Уӕрӕсейы спортсменты хсӕн дӕр уӕдӕ сты раззагдӕртӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ. Фидӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног уӕлахизтӕм. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут, хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.